Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Иаса Қьырса Иерусалимҟа инеира амш ажәлар рҿы аҩеиҵтә ма ашыцтә мҽыша ҳәа иашьҭоуп. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит ари аныҳәаԥшьа. Атеатр аиҭаира, угәы иахәаратәы рхыԥхьаӡара иацлоит есааира ҳтеатрқәа ахәаԥшцәа ирыдыргало апремиерақәа. Ахыԥхьаӡареи ахаҭабзиареи реиҿырԥшра, иабанҵаҳарақәа ҳтеатрқәа ррепертуар аҩаӡара. Абри егьырҭ атемақәеи дрылацәажәоит атеатрҭҵааҩ Светлана Кәырсаиаԥҳа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалимҟа инеира амш. Иара Қьырса аныҳәа мчыбжьык шагу иазгәарҭоит. Ари амш аҽни амшаԥы аламҭалаз адинхаҵаҩцәа зықәныҟәо аԥҟаррақәеи дара рзы аныҳәа ҵакыс иамоу иҭылҵаауан Дениза Гергиаԥҳа. Есышықәса амшаԥныҳәа мчыбжьык шагу ақьырсианцәа акрызҵазкуа даҽа ныҳәак азгәарҭоит. Аԥсуаа ари ишәҭышоу амш мамзаргьы ашыцтә мҽыша ҳәа иашьҭоуп. Аԥшьашәҟәы ишану ала, абри амш аҽны Иаса Қьырса Иерусалим даҭааит. Уи анхацәа ракәзар, ашыц амахәқәа кны, еигәырӷьаны иԥылеит. Дҭалаанӡа Иерусалим иара иԥсны ишьҭаз Лазар ԥшьымш зыфҩы гоз, Лазар, угыл ҳәа иаҳәаны дыргыланы, аԥсрала, аԥсра иаиааиз аиааира дирбоит. Избан акәзар, аԥсра нихит, аԥсра уа игыламзи иуацәа, игәылацәа, дызҭахыз зегьы лабҿаба ирымбеи, иара иҟаиҵаз, ари иаҳау гәырӷьарас иҟеи. Анцәа шәныҳәа, шәныҳәа, шәыдысныҳәалоит, ҳаицгәырӷьо ҳазегьы. Акы згым аӡәгьы дыҟаӡам, аха игу, ибзоу, абзиабара аҵаҵаны иаҳәаны иҳариашо. Аԥсуаа рҿы ашыцтә мҽыша ҳәа изышьҭоу амш аҽны ауахәама иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсианцәа. Араҟа Анцәа имҵаныҳәоит, ацәашьқәа дыркуеит, анаҩс ирыԥшьаз амахәқәа рыманы аҩныҟа ицоит. Арҭ амахәқәа шықәсык аҩныҵҟала аҩны иҭаргыланы ирымазароуп. Урыстәыла ашыцлақәа иахьырзымҳауа иахҟьаны ааԥынра ишәҭуа аҩеиҵтә махәқәа рыԥшьарц ауахәамахь инаргоит. Аурысцәа ари аныҳәа аҩеиҵтә мҽыша ҳәа иашьҭоуп. Аб Виссарион иазгәеиҭеит, ҳтәылауаа џьоукы аҩеиҵ амахәқәа еиҳа амч рымоуп ҳәа иԥхьаӡаны, ҳара ҳҿы иззымҳауа аҳәаа ихыганы иаарго амахәқәа аахәаны ишырыԥшьо. Иахьа Аҟәатәи ауахәама иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Икаххаа иԥхоз амреи аԥхара зҵаз амши алшара рнаҭеит анацәа, абацәа зынӡа иԥшқоу амаалықьцәа рыманы ауахәамахь анеира. Хәыҷгьы дугьы аныҳәатә гәалаҟазаара рыман. Ҳхы ҳԥшьоит, ҳцоит, Аԥсны ҳахныҳәоит, ҳахәыҷқәа ҳара, ҳаҳҭахыра. Сара иахьа амахәқәа аазгеит иԥшьарц, аверба, ҳхәыҷқәа, ҳҭаацәа, ҳҭынхара, Аԥсынтәыла зегьы абри иҳахәарц, убыс сааит иахьа. Шьыжьнаҵы ауахәама аҩныҵҟа ицоз аҽрыцқьара ашьҭахь ашыци аҩеиҵ махәқәеи рыԥшьара иалагеит. Гәыԥ-гәыԥла рымахәқәа кны аҩныҟа ицон ақьырсианцәа. Ирҳәоит, арҭ иԥшьоу амахәқәа рымч дууп ҳәа. Аҩны ианыҩнаугалалак, аҭаацәа рҿы ӡәаӡәала зегь рҟәаҟәа махәҭала иастәуп ҳәа. Убасҟан иара агәабзиара агәамч уланаҵоит. Иара убас аҩны ачымазаҩ дыҟазар, ихчы иаҵоуҵар, ичымазара ихнацоит рҳәоит. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы имазароуп агәрагара. Дарбанзаалак идыруазароуп абзиа арҿиара, абзиара аҳәара шакәу ихы ззикша. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Амшаԥ аламҭалаз адунеи иқәынхо ақьырсианцәа ари аныҳәа ду аҽазыҟаҵара иалагоит. Ичқоит, рхәыцрақәа еилдыргоит, рдоуҳа дырӷәӷәоит, иматанеиуеит. Аԥсуа қьырсианцәа рзгьы амшаԥы аныҳәақәа ирныҳәоуп. Абар хышықәсоуп Иерусалим ицаны, аԥшьаҭыԥқәа рҿы иматанеины иԥшьоу амца Аԥсныҟа иааргоижьҭеи. Уажәы дара Мысра иҟоуп. Ҳадинхаҵаҩцәа ргәыԥ иацу ҳтелехәаԥшра ажурналист Анна Гәниаԥҳа ҳаҽлымаҳдоит уажәы. Абзиара бымаз, Лана, абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа. Саҭашәымҵан сааԥсара сныԥшуазар акәхап, избанзар абыржәы сааҭқәак роуп иҵуа ҳааижьҭеи Мысра, Израиль аҳәаа еихҵәаны ҳааит. Хәыҷыкгьы ҳгарахеит, ҳшааизҵәҟьа ацәаха аамҭа ҳмоуӡакәа, имҩаԥысуан Анцәа имҵаныҳәара ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы, ҳахьыҟоу аҭыԥ иԥшьоу Екатерина луахәамаҿы ауп. Анаҩс ҳара аԥсуа қьырсианцәа ҳрыцнаҳхалоит ашьха Синаи. Уи даараӡа акраҵанакуеит аԥсуа қьырсианцәа рзы. Хышықәсоуп уажәшьҭа арахь аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа ааиуеижьҭеи, аха сынтәа иҿыцны иалагалоуп убри Синаи ашьха ахалара, уи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Быстрее открывай, не разговаривай. Ну, пусть позвонит. Рабов Божьих, бедных, стыдящихся, молящихся, просящихся к Тебе. Господу помолимся. Братья, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славлю отмени Твоего Спасителя, промышления раб Твой, Владыко, преснословлю Тя, яко Тебе ради Отца познал. Благословлю Тя, Боже, ради двух святых мер, прииде по подносу Твоей по плоти, Пречистой Матери, таковей страшной тайне послужившей, восхваляю Твое ангельское великостояние, яко Мшаԥы аламҭалазы иԥшьоу аусқәа рацәаны имҩаԥысуеит Израиль. Урҭ зегьы рхы рыладырхәуеит аԥсуа қьырсианцәа. Ишыжәдыруа еиԥш, анаҩс иԥшьоу амца рыманы Аԥсныҟа игьежьуеит. Ҳара урҭ ҳхы рылаҳархәуеит, насгьы ажәабжь шәзеиҭаҳҳәалоит. Уажәазы абриоуп. Анна Гәниаԥҳа, Мысрантә алкаақәа рзы. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Амчыбжь алагамҭазы игәыҭшьаагоу жәабжьхеит Кемерово иҟалаз арыцҳара. Амца зкыз ахәаахәҭра арлахҿыхратә центр иалаблит 64-ҩык, урҭ реиҳараҩык хәыҷқәоуп. Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рхатәы хьааны ирыдыркылеит ари ажәабжь. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа аҿаԥхьа имҩаԥган агәаларшәаратә акциақәа. Иаркын ацәашьқәа, ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Как можно отнять жизнь? Как можно выключить свет? Как можно отнять мать у ребёнка, которому 5 лет? Нет, нет, нет. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, ҳтәылаҿы инхо алготтә категориақәа ирыҵаркуа Урыстәыла атәылауаа амедицинатә хәшәқәа рыла реиқәыршәаразы ихымԥадатәиз ауснагӡатәқәа зегь рыдыркылеит. Аҩганкгьы азыхиоуп аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ауааԥсыра хара имгакәа ахәшәқәа роуртә аҟаҵара. Абри атәы азгәаҭан аҳәынҭқаррақәа ргәабзиарахьчара аминистррақәа рхаҭарнакцәа имҩаԥыргаз абрифинг аҿы. Аиқәшаҳаҭра требованиақәак амоуп, убырҭ зегьы еиқәыршәаны иахьатәи аамҭазы иара иааз аделегациагьы игәаҭаны, хықәкыла шәмазеиуп ҳәа убас рҳәеит. Мызкы ҳҭаххоит Урыстәылеи ҳареи, нас, ақьаадқәа еимаҳдырц, ҳара ҳаиқәшәоуп ҳганахьала. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аиҳабы Аслан Басариа амчыбжь азы ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Иара инарҭбаан дрылацәажәеит 2017 шықәсазы анхамҩаҿы рнапы злакыз аусурақәа. Иаагозар, иҳаҩсыз ашықәсазы анхамҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵан. Убри аан ахархәара рызун аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны иаиуа афинанстә цхыраара еиԥш ареспубликатә биуџьет аҟнытә аԥареи иара анаплакы ахаҭа иаиуаз ахашәала ахәҭаки. Аихшьаалақәа ҟанаҵон ари амчыбжь азы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакгьы. Аколлегиа аартуа аилак ахантәаҩы Беслан Ҵнариа иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәс аҳазалхратә еилакы ахырхарҭала имҩаԥгаз аусқәа шмаҷмыз, аха аиҵахарақәагьы аҭыԥ шрымаз. Ҳара хықәкыс иҳамоу иахьатәи ҳаилатәараҿы урҭ рылацәажәара, ҳаҳазалхра аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу ауп, иҳәеит иара. Урыстәылантәи ҳреспублика иаҭааны иҟоу ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа алабораториатә ҭҵаарақәа рзы Аԥсны араионқәа рҟны еизыргоит амармалташьтә птәы. Аусурақәа мҩаԥысуеит мрагыларахьтәи араионқәа рҿы. Иаагозар, Гәылрыԥшь араион аҿы аҭыԥантәи анхаҩцәа ҩымш ирылагӡаны ирылдыршеит 80 кьылеи 200 грамми аптәы аҟәшәара. Арахь иаазымгазгьы ауп. Инзырҵәо ақыҭақәа рҿы нас ауаа дара рхаҭа иршьуеит, нас арахь ицәырымгаӡакәа уаагьы иршьуеит, но аусурақәа мҩаԥысуеит ибзиан, хара амаӡамкәа. Уажәраанӡа исҳәан еиԥш, еиҭа 10 мш, 15 мш рҟынӡа ҳамоуп абри аус ҳадгылартә еиԥш аамҭа. Ҩышықәса раԥхьа ареспубликаҿы ицәырҵыз амармалташьтә птәы ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭоит. Иара аҿиара аанкыларазы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Убри аан рлагала дууп зхатә мчыла иара иаҿагылоу аҭыԥантәи ауааԥсыра. Мшаԥымза 2 инаркны Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахылаԥшра аамҭала иааннакылоит Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҵиаалыҵқәа зегь аҳәаа рахыгара. Амармалташьтә птәы ҳреспубликаҿы мшхакы ҭбаала алаҵәара ахьамоу иахҟьаны. Абри атәы аанацҳауеит ТАСС аинформациатә маҵзура. Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахылаԥшра Аԥснытәи Урыстәылаҟа аҵиаалыҵқәеи амҿы иалху аҭрақәеи рыиагара аамҭала иаанкылатәуп ҳәа аԥхьаӡоит. Ҭагалани ааԥыни, абас захьӡу ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуеи Адгәыр Амԥари раԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа мҩаԥысит ҳазну амчыбжьаз. Рнапы иҵыҵыз аусумҭақәа зегьы рхатә ҵак рымоуп, еиуеиԥшым. Ацәыргақәҵа иаҭааз ракәзар, гәахәара дула ирыдыркылеит авторцәа русумҭақәа. Дара арҭ рҩыџьагьы асахьаҭыхыҩцәа иԥшӡам, аха дара русумҭақәа шеиԥшымгьы убри иаҳа ацәыргақәҵа иаҳа ирбеиоит, насгьы ҳара иаҳа алшара ҳанаҭоит даҽакала ацәыргақәҵа ахәаԥшра, аиҿырԥшра, сара даара исгәаԥхеит ари ацәыргақәҵа. Хәажәкыра 26 рзы лымшира азгәалҭеит Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа. Ари арыцхә аламҭалаз иҭыҵит Светлана Кәырсаиаԥҳа авторс дызмоу «Виолетта Маан актриса лмонолог» захьӡу ашәҟәы. Араҟа иаарԥшуп жәлар рартистка лыԥсҭазаара, дызнысыз лырҿиаратә мҩа, лтеатралтә ԥсҭазаара, лыгәҭахәыцрақәа. Атеатр аӡбахә анаҳҳәа, иазгәаҭатәуп ҳазну амчыбжь, хәажәкыра 27 рзы адунеи аҿы ишазгәарҭоз жәларбжьаратәи атеатр амш. Ҳтәылаҿы ари ахырхарҭа иаҿиашьоу иахьатәи аҭагылазаашьеи ҳаиҿцәажәараҿы дырзааҭгылеит атеатрҭҵааҩ Светлана Кәырсеиаԥҳа. Атеатр аиҭаира аамҭа ҳҭагылеит ҳәа агәаанагара шьақәгылеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы шәара шәгәаанагара еилаҳкаар сҭахуп абри аганахьала. Гәахәара дууп, хымԥада, ирацәахеит иара апремиерақәа, ҳатеатрқәа иҳадыргало аспектакль ҿыцқәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар, уажәтәи ҳҭагылазаашьа зеиԥшрои абри акультуратә ԥсҭазаараҿы? Атеатр аиҭарҿиара аамҭа ҳәа уҳәозаргьы, нас уи маҷк игәаӷьуа цәыӡыр ҟалап, избан акәзар, ганкахьала атеатр еснагь аԥсы ҭан, даҽа ганкахьала атеатр аԥсабара убас еиԥш иҟоуп, 10 шықәса, 15 шықәса аизҳара иаҿызар, нас маҷк аҽааннакылоит, маҷк ҵаҟа ицоит ҳҳәартә иҟалоит, нас еиҭах аиҭаҿиара иалагоит. Убас иҟоуп иара ахаҭа аԥсабара. Сынтәа ҵыԥх уҳәа атеатр аиҭарҿиара, атеатр аҿыхара, даҽакала иуҳәозар, аизҳара амҩа иаҳа иаарласны игәырҿыхаган ианылеит уҳәар алшоит, избан акәзар, ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа х-театрк аамҭакала аусеицура иалагеит. Уи ианымԥшыр ҟалаӡом, арҭ атеатрқәа рыҩныҵҟа адинамика ацәырҵра. Избан акәзар, акызаҵәык атеатр аус анауа, уи даара иссирны аус ауазаргьы, уи акоуп иҟоу. Араҟа х-театрк зынӡаск еиԥшым, стильлагьы, иара ус амҽхакалагьы, иқәдыргыло аспектакльқәа рылагьы, азнеишьалагьы арежиссиорцәа хазуп, атеатр атруппақәагьы хазуп азыҳәан, ҳара иаҳбоит иахьа жанралагьы, стильлагьы, зымҽхакалагьы еиуеиԥшым атеатрқәа хԥа. Уи даара узыргәырӷьаша хҭысуп, избан акәзар, ҳазегьы ауаа ҳшеиԥшым еиԥш, убасоуп ишыҟоу асахьаркыратә гьамагьы, дасу ахәаԥшцәа рсахьаркыратә гьама еиуеиԥшымкәа иҟоуп. Убри азын ҳара стиль мацарак ала атеатр аус аур алшаӡом, избан акәзар, иаҭаауа ахәаԥшцәа еиуеиԥшӡам. Иахьа ҳара иаҳҳәар ҟалоит, ҳаигәырӷьаны ҳаԥылоит ари ҿыц иаадыртыз асезон. Ари асезон азыҳәан иаразнак иалагеит апремиерақәа рыла, уи даара ибзиоу хҭысуп, атеатр иазҿлымҳау зегьы рзыҳәан. Аҳҭнықалақь аҿы аус зуа х-театрк ирҭааит иахьа ҳҭыхратә гәыԥ. Русушьеи рылҵшәақәеи рыпланқәеи ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Ачамгәыр ашәа ацҳәо аҳәынҭқарратә аҿартә театр актиорцәа асценаҿ иқәдыргылараны иҟоу анаурқәа рҽазыҟарҵоит. Мап, уи аспектакль иахәҭакым. Актиорцәа рзы арепетициа алагаанӡа ас еиԥш иҟоу аминуҭқәа аԥсшьара ирзаҩызоуп. Ачымазаҩ деицәоуп. Аспектакль анаурқәа режиссиорс дамоуп Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба. 10-ҩык актиорцәа злахәу ари адраматә спектакль афырхаҵа хада Гәдым ироль наигӡоит Саид Камкиа. Анаурқәа аԥсҭазаараҿы иаҳԥыло аҟазшьа бааԥсқәа бзиаӡаны изныԥшуа драмоуп. Адгьыл азы аимак-аиҿак иахылҿиааз ахҭысқәа иаадырԥшуеит аҳарамра, амцҳәара, аибаҭеира. Селма лроль назыгӡо Кама Иашьылԥҳа иазгәалҭоит иаалырԥшуа ахаҿсахьа лхаҭа ишылзааигәоу. Арольқәа ирбанызаалак иуадаҩуп уаналаго, аха ус умакәала иуадаҩны ҳәа ари ароль са сзы иҟаӡамызт, мап. Исзааигәоушәа збоит. Дҭынчуп, лара лгәы дҭахәыцуеит, лыбзиабара уи далахалан дамоуп, уа иара ажәақәа, ажәеинраалақәа илзеиҭеиҳәозгьы лгәалалыршәоит. Бааи, бааи, сааигәара. Уааи, уамагьоума? Арепетициақәа рҿы, жәаҳәарада, иҟалалоит агхақәа, ахәаԥшцәа рҿаԥхьа ақәгылараан еиԥшгьы. Иҟалалоит зны-зынлагьы актиор иазгәаҭоу атекст маҷк данацәхьаҵуа, аха уи аспектакль еиҳа аԥсы ханаҵоит ҳәа игәы иаанагоит актиор Аслан Еныкь. Уи зыбзоуроу, актиорцәа еидызҳәало адоуҳатә имадароуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Уи анаҩсгьы, актиор иааирԥшуа ахаҿра дагәыламлар ишахәҭоу еиԥш, ахәаԥшҩы игәаҵанӡа изнагаӡом иааирԥшуа ифырхаҵа иԥсҭазаара. Абыржә снеиуеит, сроль абри зегьы ҷыҳәа схаҿы иҟоуп ҳәа ушнеиуа, моментк убас еиԥш иҟалоит. Абри ажәҩан уҿаба ицоит, иара абри амоментк ажәакоуп иуҭаху, аха ари аҩбатәи апартниор уцхәмаруа иаарҳәны, дуцхрааны, амҩа уқәланы уцоит, иаҳагьы еиӷьны уаманы ианцо уагьыҟоуп. 10-нтә ухәмархьазаргьы, 20-нтә ухәмархьазаргьы, ахәаԥшыҩ иҿы уанухәмаруа угәы мхҭхыҭра ауӡом. Ус узҩыкны убас акы уалаҳәаӡамкәаны уқәлар, уроль хымԥада 100%-к аҟынтәи абжак уцәамҵуеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аус ауеижьҭеи 4 шықәса ирҭоуп. Уи аамҭа иалагӡан аҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы дара аа-спектакльк ықәдыргылахьеит. Актиорцәа зегь раасҭа ирықәҿиаз ҳәа ирыԥхьаӡо Анзор Мықәба иҩымҭала ашықәс алагаамҭазы иқәдыргылаз аспектакль Қьалышьбеи ауп. Иуадаҩын, аиаша азыҳәан, амҽхак ҭбаан, иара аҭоурых зеиԥшраз, иалахәыз ауаа, ахаҿсахьақәа зеиԥшраз, абарҭқәа зегьы атәым ҳәынҭқарра Ҭырқәтәыла иҟазоума, аурыс генералума, иара аԥсуаа аҳцәа, ус нхаҩык ироль аума, егьиума, зынӡа акы ааӡамкәаны, абас иаҳракыз асвита уҳәар ҟалоит, абас еиԥш иҟаз мацара акәын. Урҭ ргылашьа, ртәашьа, азнеира ус иаармарианы аҟаҵара уадаҩуп. Арежиссиори ҳареи акыр ҳаибарҟьақәеит, аиаша азыҳәан, иара ишиҭахыз аҟынӡа ҳанеигеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымз раԥхьа иқәдыргылаз апремиера иашьҭыхуеит лаҵарамзазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭала иқәыргылахо аспектакль Аибашьра ахԥатәи амш. Аибашьра аҭоурых аныԥшуеит иара убас цәыббрамзазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны Анзор Мықәба ипиесала иқәыргылахо аспектакль. Арежиссиор Маӡына Аргәынԥҳа илҳәеит уи апремиера цәыббра 28 рзы ишазгәаҭо. Уажәазы Аԥсуа театр актиорцәа рҽазыҟарҵоит даҽа премиерак, «Аԥынҵатәыҩақәа». Мшаԥымза 24, 25 рзы иазгәаҭоуп арбара. Шәҩыџьагьы шәиашаӡам. Зынӡагьы исҭахӡамызт иԥсахы еибасырфар. Ицар идырра ушьапы уқәнарҟьоит. Ежен Ионеско исоциалтә сатира ҷыдала иаанарԥшуеит ауаҩы дызлабеиоу иҟазшьақәеи играқәеи. Иаарԥшуп ибзиаӡаны ауаҩы ихаҿра зырӡуа аԥсҭазаараҿы дзықәшәо аҭагылазаашьақәа шырацәоу. Иазгәаҭатәуп ари аспектакль иалахәу 17-ҩык актиорцәа рхыԥхьаӡараҿы иҿоу актиорцәагьы шыҟоу. Афырхаҵа хада ироль назыгӡо Саид Кәакәасқьыр урҭ дреиуоуп. Иҳаҩсыз ашықәсазтәи инарылукааша апремиерақәа иреиуоуп иара убас Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр аҿы аԥҵарамзазы Славомир Мрожек иавтобиографиатә пиесала иқәыргылаз аспектакль «Шьапыла». Ҩымз ирылагӡаны 35 репетициа мҩаԥган. Ақәыргыламҭа иалахәын актиорцәа 20-ҩык. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иннажьыз арыцҳара иазкыз лафла игәылҭәааз аспектакль ахәаԥшыҩцәа гәахәарала ирыдыркылеит. Иҳәатәуп Аԥсуа театр арепертуар шыҭбаау асоциалтә проблемақәа зныԥшуа аспектакльқәа рыла. Урҭ рнаҩсгьы араҟа ишьҭырхит азҵаара ахәыҷтәы спектакльқәа лассы-лассы рықәыргыларазы. Мадина Аргәынԥҳа иазгәалҭеит ахәыҷқәа атеатртә ҟазара абзиабара дыркра акыр шаҵанакуа, убри аан урҭ рдунеихәаԥшышьеи арҿиарахь азыҟазаашьеи рыҽшырыԥсахуа. Ахәыҷтәы репертуар иарбан ҳәынҭқарратә театр иамазароуп аспектакльқәа, избанзар ари ҳаԥхьаҟатәи ахәаԥшыҩ иоуп. Атеатртә аҟазара иахьа даара ирацәоуп акино, амультфильмқәа, ахәыҷқәа нас аҩны идәылымҵкәа, доусы аинтернет рымоуп, ауаҩы изы нас абрахь далацәырҵырц ҳәа азыҳәангьы иҟазар ҟалап, аха ахәыҷқәа иахьа ирымоуп, убри аҩыза аҭагылазаашьа раҳҭеит, атеатр ахь иааины аспектакльқәа лабҿаба ирбарц. Аурыс драматә театр акәзар, ахатә режиссиор дамаӡам, адиректор Ираклиа Хынтәба иԥхьаӡоит лассы-лассы араҟа иқәдыргыло аспектакльқәа режиссиорцәа шаҟа еиԥшым аҟара ахәаԥшыҩцәа рзы ақәыргыламҭақәа иаҳа аинтерес рызцәырнагоит ҳәа. Еилкаауп арежиссиорцәа зегьы рхатә хәаԥшышьа шрымоу, ишрымоу еиԥш рхатә стильгьы. Николаи Гоголь иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Ревизор» режиссиорс дамоуп Андреи Тимошенко. Уи аспектакль раԥхьаӡатәи арбара иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы имҩаԥысит. Атеатр апрограммаҿы ишарбо еиԥш, аспектакль аиҭарбара мҩаԥысит хәажәкыра анҵәамҭазы. Мышқәак раԥхьа аурыс драматә театр аҿы даҽа премиерак мҩаԥысит. Фиодор Достоевски ироман шьаҭас измоу Елиа Џьакарԥҳа илҩыз апиеса иалхны иқәыргылан аспектакль ҿыц «Игрок». Иазгәаҭатәуп иара ишалархәыз Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аушьҭымҭацәа. Афырхаҵа хада ироль наигӡеит Гәырам Кәыҵниа. Желать стать генеральшей? Аурыс драматә театр еиуеиԥшым аспектакльқәа рнаҩсгьы инанагӡоит зымҽхак ҭбаау апроектқәа. Запланировали и реализуем ещё несколько премьерных постановок, уже работа над ними ведётся. Театр, кроме всего прочего, занимается организацией спецпроектов. Это гастроли ведущих московских театров, в частности, проект «Шедевры московской сцены», который мы реализуем ежегодно. В прошлом году был театр на Малой Бронной, в этом году в апреле Московский театр на Юго-Западе, культовый театр. Мы также стараемся привлечь зрителя и классической музыкой. У нас реализуется проект «Росдрамопера» с огромным успехом. Это всё проекты, которые делает наш театр. И задача наша состоит в том, чтобы максимальный широкий спектр культурных продуктов предложить нашим людям, нашим гражданам. Атеатр афиша ҩымз-хымз рыҩныҵҟа еиқәыршәоуп, убри аан иалыршахоит ахарҭәаарагьы. Ажәакала, атеатр артистцәа ԥсшьаха рымам. Атеатр аҿы 36-тәи асезон азы иқәыргылан быжь спектакльк. Есҽны арепетициақәа ирҿуп. Џьамбул Жорданиа гәахәарала иазгәеиҭеит кыр шықәса аус ахьиуа атеатр арепертуар аҭбаахара. Уи аԥсҭазаара ҿыц иаҩызоуп, иҳәоит иара. Абарҭ ҩышықәса раԥхьа ҳара аус шаҳуази иахьа ишаҳуеи шакәуп. Иахьа адинамика даара ирацәоуп. Мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә аспектакльқәа анҳамам ыҟаӡам. 200-ҩык еиҵаны ауаа мааиӡац. Ара ҳа ҳзал аҟны 200-ҩык абжеиҳароуп. Убри аҟынтәи ауаа ишырацәоу иаразнак иуныруеит. Ахәмарра еиҳа, ишԥасҳәари, еиҳа агәаҳәара унаҭоит. Избанзар, заҟа ирацәоу ауаа убриаҟара агәацԥыҳәара унаҭоит, избанзар, иуҳәо, иззуҳәо рацәахоит азыҳәан. Уажәы саҭамзааит, уажәы сдәылҵра аамҭа ааины иҟоуп, исырԥшырц сҭахӡам, аҟынтәи сцоит саҭамыз. Аԥсуа ҳәынҭқарратә театрқәа аиҭаҿиара амҩа иқәуп уҳәар алшоит. Аусуразы аҭагылазаашьа бзиа ззаԥҵаз аколлективқәа бзиа ирбо рус иаҳа гәыцԥыҳәарала иацырҵеит атеатрқәа рхыбрақәа реиҭашьақәыргылара ашьҭахь. Ҳазҭагылоу аамҭазы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр, аҳәынҭқарратә аҿартә театр, аурыс драматә театри аҟазаратә коллективқәа, жәаҳәарада, рҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа рацәоуп. Атеатр ахь имҩахыҵуа аспектакль ахәаԥшҩы идыррангьы дыҟам урҭ рус аҿы ирызцәырҵуа аԥынгылақәа зеиԥшраз, урҭ ӡбашьас иарҭаз. Ихьанҭоуп аҟазара знапы алаку иԥсҭазаара, аха ус шакәугьы, рааԥсара рхашҭратәы иҟазҵо ахәаԥшцәа рџьабаа алҵшәа шазыҟоуп. Лассы-лассы апремиерақәа рыла ҳзыргәырӷьо ҳтеатрқәа рколлективқәа ақәҿиарақәа рзыԥшуп. Асида Малиԥҳа, Роберт Ломиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Хыхь зыӡбахә ҳамаз атеатрқәа русушьа игәцаракны иацклаԥшуа Светлана Кәырсеиаԥҳа иҟалҵоит лхатә лкаақәа. Изеиԥшрои дара? Еилаҳкаап. Аурыс театр аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, нас аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзыҳәангьы, ииашоуп, иқәдыргылон акык-ҩбак аспектакльқәа, аха даара ишьҭаханы иҟан уҳәар ҟалоит, аиаша ҳҳәозар. Убри аҟны адиректор хада аҿыц дахьнеиз, уи илоу абри аиҿкааратә баҩхатәра, агьама бзиа, насгьы аусура иацәымаашьо, абас еидызкыло, арҿиаратә гәыԥ еидызкыло ауаҩы, нас сара уажә зыӡбахә сҳәо Ираклиа Хынҭәба иоуп, дахьнеиз ибзоураны атеатр иаиуит алшара еиуеиԥшым аспектакльқәа рықәыргылара. Уи иаразнак ианыԥшит атеатртә ԥсҭазаара зегьы. Уажә иаҳҳәозар, «Ахәмарҩы», Фиодор Достоевски ироман «Ахәмарҩы» ала, нас Елиа Џьыкырԥҳа илҩыз апиеса ықәдыргылеит аурыс театр аҿы. Уи иқәзыргылаз аҷкәын арежиссиор, ҳара ибзиаӡаны даҳдыруеит, Антон Киселиус, уи зныкымкәа иқәиргылахьеит аурыс театр аҿы аспектакльқәа, ибзиангьы ирыдыркылахьеит. Араҟа ҳара зынӡа даҽа цәырҵрак ҳбоит. Араҟа ари ус абжьааԥнытәи спектакльк еиԥшӡам, ари аспектакль, сара иазысҳәар ҟалоит, ажанр ала алитература-музыкатә композициала ишьақәгылоуп. Иара уаҟагьы иҟоуп, ҳәарада, иамоукыша ашәымҭақәа рацәаны, сара хаҭала сзықәшаҳаҭқәамгьы ыҟоуп, аха ахәаԥшыҩцәа ибзиаӡаны ирыдыркылеит, избан акәзар, раԥхьаӡа акәны ирбеит абас иеидкылоу, иаҳҳәап, ахортә капелла ақәгылара атеатртә сценаҿы. Ари цәырҵра ҿыцуп. Иудукылар ҟалоит, иудумкылар ҟалоит, избан акәзар, заҟа хәаԥшыҩцәа ыҟоу убриаҟара агәаанагарақәагьы ыҟоуп. Аҿар ртеатр, уигьы нас иҿыцны аусура иалагаз театруп, иҿыцны ишьақәгылаз театруп. Нас сара исҳәаӡом, уажә сызлацәажәо атеатрқәа зегьы хы-ԥхак рымаӡамкәаны, зынӡаск аидеал аҟны иҟоуп ҳәа ҳәашьа амаӡам, ҳәарада, иҟарҵаша рацәоуп. Аҿар ртеатр акәзар, макьана апрофессионалтә режиссиорцәа аагоуп, иубартә иҟоуп, аха иҟоуп агәыԥ, аусура зҭаху, гәык-ԥсыкала. Иаҳҳәап, абыржәы ааигәа иқәдыргылаз аспектакль «Қьалышьбеи» уалацәажәозаргьы, нас уажә атеатрҭҵааҩык иаҳасабала салацәажәозар, уа имаҷӡам иуҳәаша, нас иагу ҳәа иуҳәаша, иҟаҵазар аҭахуп ҳәа иуҳәаша, иара адрама аганахьалагьы, ақәыргылара аганахьалагьы, аха зегь раԥхьаӡа иубо, ауаа иргәаԥхаз, аншлагла ицоит абриаҟара, ушьҭа мызқәак иреиҳауп ианар азыҳәан иалагаз, уажәы, нас, ушьҭа март ҳалгоит, аспектакль есԥшьаша ицоит аншлагла. Ари иаанаго уи ауп, ахәаԥшыҩцәа ргәы иақәшәеит атеатр иқәнаргылаз атема. Абри атема, абри аҭоурых, убриоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы, са сгәанала, изызго акы. Ҩба, аҿарацәа ртеатр аҿы актиорцәа гәык-ԥсыкала, ирылшо зегь ала иахьазнеиуа. абри аматериал ақәыргыламҭа. Уажәы ҳара абраҟа иахьҭаҳхуа атеатр аҩныҵҟа аԥсуа Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа театр, ари нас аҭоурых дуӡӡа змоу театруп. Араҟа зыбжьы ааҩуаз актиорцәа дуӡӡақәа сара иахьагьы сгәы иқәыҩуеит рыбжьқәа асценаҿ ианыхәмаруаз. Уажә ҳара ара иаҳбоит ЮНЕСКО иҩымҭа «Носороги» ала иқәдыргыло аспектакль, иаарласны уигьы апремиера ҟалараны иҟоуп. Араҟа ҵыԥх апремиера ыҟан Гарсиа Лорка идрама, Бернард Альба лыҩнала иқәыргылаз аспектакль. Сара хәҭакахьала сгәы иаанагоит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳатеатрқәа иқәдыргылахьоу аспектакльқәа зегьы иаарылукаартә иҟоуп ҳәа. Иара убас ари атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Валери Ақаҩба иқәиргылаз аспектакль, Мрожек иҩымҭала иқәиргылаз «Шьапыла», иара уигьы даара аинтерес зҵаз спектакльын. Рыцҳарас иҟалаз, аспектакль саӡом, сара исыздырӡом иарбан мзызу иззымцо, аха уигьы иара ахәаԥшыҩцәа аиур ҟалон, уигьы ҳәа сҳәаӡом, уи даара профессионалтәла иқәыргылоу спектакльуп, ибзиоуп, ибзиангьы ихәмарит, сгәы иалоуп уи аспектакльгьы ахьымцо. Исҳәарц исҭаху, аспектакльқәа хазызароуп, еиԥшызар ҟалаӡом. Аспектакльқәа ржанрқәагь хазызароуп, рыстиль, дарбан режиссиорзаалак иара инапкымҭа имоуп. Ус ауми, нас, дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы иара инапкымҭа имами, аха убри анапкымҭақәа еиԥшымзароуп, аха рызегьы апрофессионалтә ҩаӡара аҟны инаганы иҟазароуп. Имариам, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу адҵа анагӡара, аха ҳтеатрқәа иахьазы ирылдыршо маҷӡам. Убри аан доусы ирымоуп рхатә знагашьа. Абри астильқәа ртәы анаҳҳәа, атеатрқәа еиуеиԥшым, иара шьақәгылашьалагьы, хаҭалагьы рхатә ҷыдарақәа рымоуп. Реиԥшымзаара хәыҷык шәалацәажәар сҭахуп. Уи азҵаара аҭак аҟаҵара даара иуадаҩуп, ус избан акәзар, араҟа ҳара ҳтеатрқәа иналкааны стильк, театрк иаман ҳәа иҟаӡам. Астиль зыдҳәалоу арежиссиор иоуп. Арежиссиор инапкымҭа зеиԥшроу еиԥшоуп аспектакльгьы, астильгьы шыҟало, иара аформа ақәыргылашьагьы шыҟало. Убри азыҳәан аԥсуа театр аҿгьы ус еиԥшны иҟаӡам иқәдыргыло аспектакльқәа. Иара режиссиорк ихаҭа иқәиргыло аспектакльқәагьы еиуеиԥшӡам, ҳәарада, избан акәзар, ажанрқәа еиԥшӡам, аҭоурыхқәа еиԥшӡам, ахәмаршьа еиԥшӡам, актиорцәа еиԥшӡам. Арҭ рых-театркгьы драматә театрқәоуп. Аҿар ртеатр ҳҳәоит, аха иналкааны аҿар ртема ҳәа акәӡам, атеатр иқәнаргылоит еиуеиԥшым аспектакльқәа. Уаҟа иҟоуп, нас, игәырҿыхагоу аспектакльқәагьы, акомедиақәагьы, еиҳарак урҭ иаҳа ирықәҿиоит акомедиақәа, аҵыхәтәантәи аамҭазы нас адрамақәа ҩба иқәдыргылазгьы ицәгьаӡам, аха аҿар ртеатр аҿы сара аԥхьан изгәасҭан еиԥш, апрофессионалтә режиссиор даҭахуп, иара ахатәы режиссиор даҭахуп. Насгьы сара хаҭала жәтеатрҭҵаҩык иаҳасабала шәсазҵаауазар, сара исҭахын аҿар ртеатр анахьӡха, аҿар иаҳа иззыгәышьуа, ирҭаху, аҿар ртема аԥыжәара иуазар. Уи, ҳәарада, нас уажәы канонны иҟаӡам, уи иқәдыргылалакгьы ауеит, аха аҿар рҭоурых, аҿар ртема, аҿар ирзааигәоу атемақәа иаҳа ирзааԥшуазар еиӷьын. Аԥсуа театр, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа театр, нас уи, ԥхьан исҳәеит, ахатә традициақәа амоуп. Убри арежиссиорцәа 10 шықәсала ирыԥсахуан атеатр астиль. Иахьатәи аамҭазы ари иакәу стильк ала иҟоуп ҳәа уҳәар алшаӡом, араҟа иҟоуп еиуеиԥшым аспектакльқәа. Аус злоу аспектакльқәа профессионалтәқәазароуп, аус злоу урҭ ахәаԥшыҩцәа иргәаԥхозароуп, аха ахәаԥшцәа иргәаԥхо мацарагьы азхаӡом атеатр аҿы аспектакль бзиа. Ахәаԥшцәа, ишыҟоу шәымдыруеи, ахәаԥшцәа ргьама аизырҳароуп атеатр уалԥшьас иамоу. Убри азыҳәаны иазыҟаҵо ахәаԥшҩы игәаԥхозароуп атеатр аҿы иқәдыргыло аспектакль. Иҳагу атәы ҳаналацәажәо, сара арҿиара аԥхьа исыргылар сҭахуп атехникатә ҭагылазаашьа. Избан акәзар, шәара ижәбоит, ишәымбаргьы ҟалаӡом, аурыс театр аҿы иқәдыргыло аспектакльқәа зегьы рзыҳәан алашара ықәзыргыло даарыԥхьоит. Иаарыԥхьо рацәаҩуп. Убри азыҳәаны зегьы-зегь раԥхьаӡа Атеатр асахьаркыратә лашара амамзар, атеатр аҿы аспектакль аинтерес зҵоу иахьатәи аамҭазы аамҭа иашьашәала аспектакль ақәыргылара алшоит. Ус еиԥш иҟоу аспециалистцәа иҳамаӡам, иҳагуп аҟны иҟаӡам, шамахамзар иҳамаӡам. Аӡәы, ҩыџьа урҭ азхаӡом. Убри даара иаҭахуп. Ҩба, абжьы арежиссиор. Уи ида аспектакль даара ицәгьоуп ақәыргылара. Аспектакль амузыка ацуп, аспектакль абжьы ацуп. Абри зегьы-зегьы аспециалистцәа ҳҭахуп. Аспециалистцәа ҳҭахуп иара убасгьы дара арежиссиорцәа рганахьалагьы. Избан акәзар, ҳара иахьатәи аамҭазы аурыс драматә театр аҿы иқәдыргыло аспектакльқәа зегьы рзыҳәан арежиссиорцәа аарԥхьоит. Арежиссиорцәа маҷны иҳамоуп. Аӡәы, ҩыџьа, хҩык арежиссиорцәа х-театрк рҿы уи даара имаҷуп. Арежиссиор аус аниуа атеатр аҿы, ари атеатр иара ианитәу, иара уи зынӡа даҽакуп, ҩымз-хымз рыла дааԥхьан иқәзыргыло уи даҽакуп. Аха макьана дара арежиссиорцәа ааӡатәуп, дарбанзаалакгьы уажәы даҽакахьы сеисуеит, аха асимфониатә оркестр иахьа иҳамаӡам, аха асимфониатә оркестр ҳамазарц азыҳәаны амузыкантцәа ҳҭахуп. Амузыкантцәа рааӡара 15-20 шықәса аҭахуп. Арежиссиорцәа рааӡарагьы, 5 шықәса аинститут иалган иааҵәҟьаз, иаразнак, уи арежиссиор иакәӡам, дагьактиорӡам. Актиортә факультет иалган иаазгьы иаразнакала дактиоруп узҳәаӡом. Убриоуп ҳара иахьа раԥхьаӡа иргыланы иаҳҭахуп акадр ҿыцқәа, аҵара бзианы измоу, абаҩхатәра змоу, ззанааҭ бзианы, ибзиа избо, ибзиангьы издыруа, изҵарцгьы зҭаху ауаа ҳҭахуп. Убри зегь раԥхьаӡа иргылоуп. Ҩба, ҳара иҳацәмаҷуп даара амилаҭтә драматургиа атеатр аҿы иқәыргылаша. Уи ианагӡом аԥсуа ԥсҭазаара иадҳәало аспектакльқәа ықәыргылатәӡам ҳәа. Ҳара иҳамоуп алитература бзиа, апроза бзиа. Ҳара иаҳҭахуп асценаристцәа, абри апроза иалхны асценахь иназгаша, даараӡа акрызҵазкуа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа. Атеатр ари актиорцәа рыхәмарреи арежиссиор изнеишьеи мацара ракәӡам. Ари аҩымҭа аԥҵара инаркны ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжь аҟынӡа еимадоу процессуп. Убри аҟынтә ихадоуп абри аимадара ишьақәыргыланы ашьақәырӷәӷәара. Атеатр иагымзааит ахәаԥшцәа, ахәаԥшцәа иҳагымзааит зхаҭабзиара ҳараку ақәыргыламҭақәа. Атеатр зынӡакс иацәыхарам аопера. Ҳдырраҭара анаҩс шәахәаԥш Дон Жуан иҭоурых. Аинтерес иагьама изҵоу адырраҭара минуҭқәак рышьҭахь Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Убас еиԥш иҟалеит аоператә комедиа злалагоз асиужет, абзиабара иацу аҷыдарақәеи. Аԥсреи анцәа иҳаки иацәымшәакәан иаҿагылаз ауаҩы иҵаулоу игәҭахәыцрақәа алафи аччареи иацны иаарԥшын. Аамҭақәа зегьы-зегьы рхатәы Дон Жуан дрымоуп. Аамҭақәа нҵәашьа рымаӡам, Дон Жуангьы нҵәашьа имаӡам. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.